Платон Алексеевич Ойуунскай «Уруйа улааттын» Балкыырдаах байҕалым баалланарын кэриэтэ бассабыык баартыйа барҕаран таҕыста. Баттаммыт омукпун бассабыык баартыйа батталтан таһаарда, баспытын биллэрдэ. Үллэр долгун курдук үлэһит сэриитэ үксээтэ, үрдээтэ, үрүҥнэри үүрдэ. Батталга баҕарбыт баандабыт баранна, тэмтэрийбэт саргы тэҥнэһиибит кэллэ. Кыскыйар тыыннардаах, кыыдааннаах дьыбардаах, төрүөбүт дойдубут төлкөтө олордо. Сахабыт сиригэр самныбат саргыбыт сандааран күндээрэн салаллаахтаан кэллэ. Кэхтибэт кэскилбит кэрэлэнэн кэллэ, охтубат соргубут оҥоһуута турда. Бассабыык баартыйа батталтан таһаарбыт, урааҥхай сахабыт уруйа улааттын!